Aji tu ekdum short news, mane ekdum khata news apni khan ke janai dibo. Etu karne last tak sai dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. To Assam aro Meghalaya aro tate Bangladesh border phale etu Indian manu, Assam manu khan, Meghalaya la manu khan, boha manu khan tu ajikali rati te bi ekdum humabo napari kena ase ki ase. Ki karne ase koile tate hati 10ta nishina pra etu area bishi berai ase koise. Aro police khan bi tate deploy kuri kena ase koise. Police khan bi guard kuri kena ase koise. Hoile bi hati khan tu koi kuribo napare to. Etu kot pra aise najane, hoile bi enika forest pra, jungle pra ahi kena tai khan ke bishi disturb di ase koise. Ajikali tu khana forest te bi khatam hoi ase koise. Tu karne khana bisari bisari kena enika manu boha la jaga tak, ghor tak ahi kena enika disturb di ase koise. Etu karne Naga manu khan olop hushar kuribi, hati aro bi border phale aha ase. Tate Assam border, Meghalaya border, Bangladesh border phale aha ase koile pare to, eti Nagaland border bi ahibo pare to. Etu karne hati tu danger ase, ekdum hushar kuri lobi koi kena etu age apni khan ke janai di ase. Aro moi khan pura jani ase, Manipur te bi tate PLA laga army khan ase, tate ULFA khan bishi ase, etu Naga army thaka nishina. To army khan pra tate Assam Rifle aro tate police khan pra information paise ki tate army khan bohi ase koise, tu karne tai khan pra search operation kurise koise Manipur te. Etu nishina ja kali tai khan pra tate guards duita ke dhuri loise koise, aro tai khan logote banduk khan aro tate phatibole laga bomb khan bi thakise koise. To hudiye baji kurisile, ajikali aro bi next year tu Republic Day aha ase to. Etu karne etu te government laga ghor khan bhangai dibo karne tai khan tu bomb khan bi enka dhura ase, enka confess kurise koise. Banduk khan na pistol khan, guli khan bishi dhuri loi kena ase koise. Ajikali ki hoi ase ekdum najane. Aro enika ekdum biya news bishi aha ase. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro Assam te tu aro bi Assam la Chief Minister pra poila election campaign ja time te promise kura nishina tai pra tate priest, mane yate moi khan tu priest nai, moi khan tu khali pastor koi. Etu karne pastor nishina priest ase tate tu, etu Hindu la temple te. To tate Hindu la temple te priest kiman ase pura milai kena tate 8200 para upor na 8000 para upor tate priest tate duita ase, category duita ase. Tai khan ke pura 10,000, 10,000 dise koi ase. Etu tu ekdum khushi khobor ase. Tai para koi ase, etu tu COVID-19 para tai khan ke bi lagi kena ase, etu karne enika dia ase koise. To yate bi Nagaland te bi moi khan tu Hindu laga nohoi to, state nohoi to, moi khan tu Christian la state ase, etu karne etu government khan para enika pastor, reverend, evangelist, nohole tate missionary, tai khan ke bi enika poisa dise koile ekdum khushi pabo. Hoi, blessing pabo to. Tai khan tu Hindu manu tak blessing pabo koi kena Isor ke biswas kuri kena enika priest khan ke poisa dia ase to. Etu bi khali ekta duita nohoi kena tate Assam te state te priest kiman ase pura ke dia ase to. Etu tu ekdum bhal ase nohoi. Etu karne etu bi good example enika rakha dia laga apni khan ke janai dia ase. Aro bi etu Manipur te school ekta, tai khan tu bus duita pra forta students khan bukhi kena tour te jaise koise. To tour te ja time te etu gari giri kena tate news hisab te tu up to 20 students, 20 tak mori kena ase koise. Hoile bi etu news likha time te tu koi ase ki khali atta hi confirm koise koi ase. Suku pra dekha to atta hi dekhise koi ase. Hoile bi enika morning pra hoise. To olop morning phale pra hoise, etu karne etia tak tu 10, 20 phale uthise koi ase mora tu. Aro jukum pa tu bishi jukum pai kena ase koise. Olop hushar kuribo lage ase, etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro maiki duita pra gold, mane biscuit koi gold na, gold bar etu dhuri kena thakise koise. Etu tu nearly 1 kg nishina dhuri kena thakise koise, more than 90 grams bukhi kena thakise koise. Etu karne Assam Rifle khan pra border phale pra ja thakise to, etu karne tai khan la handbag, etu tai khan la purse khan check kurisile, maiki duita pra, etu bi ama duita pra enka bukhi kena thakise koise. Aro etu la dam tu 54.11 lakhs. Iman dam ase to. To etu khan to illegal ase. Etu karne enika tai khan pra dhuri loi kena concern authorities khan ke tai khan pra hand over kuri di kena ase koise. To maiki duita ke bi aro etu logote etu gold khan bi. Etu karne ajikali business kura to na ekdum biswas na kura laga level pra business kura ase to. Etu karne enka na kuribo lage, hushar kuribo lage. Etu karne etu bi short pra apni khan ke janai dia ase. Aji tak, itya tak apni khan moi la channel subscribe na kuri kena ase koile, morom pra subscribe kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. And guys, thanks for watching.